Sini di Pramotane Sengkrak Khoromnoi Kakhok Morendra Riang Bai Samol Riang Sini Khung Aisri Sri Rabar Tumoi Nogo Kipilpro Bike accident Chalai Mani Bike accident Chalai Mani Porok Kalai Thanga Kalai Mani Porok Kisa Porok Porok Haimang Mani Pore Porok No Santri Bajar Hospital Klang Mani Pore Orne Refa Rakha Jibigo Angke Jibigo Phai Jeng Tago Naitheka Naithai Mani Pore Jeng Dokter Kok Samane Porok Condition Stable no saka thana hinai mokol ni section ra kongkha te kaisa ka buwa ga ongkha daktai na hamnai borong ni kamike Julai bari rago te kaisa musung ka bisinga khoroksa bureibo aba haikeno aro je kalai jabo burike gani o burike ai 28 go simail ni Kanchan Chora na agebo naitheka Dini te waisa bana thangai visit khaika doctor baba saka bo agene condition khai bo imoi dongo nara nungke takho tini aro sob phaiso bekia jong ira phaiso beka chini YTF ni central ni vice president sukan chini aro phaiso boja chini media incharge Nitish hingga anu takho tarpore ka da boyaro ka jong 4-5 jona phaiso chini mothane ango